I le agaga faaaloalo ou te toe faatalofa atu ai lo tatou atunuu i le faaiuga o lenei vaiaso, i le isi foi lenei faaopoopoga o tala i mea o lo o tutupu i lo tatou atunuu i Samoa, usi mai ai lau faafofoga. O le fonotaga a Minisita o Faalapotopotoga o Fefaatauaiga a le Lalolagi, na usuia e le Cameroon, na taitaia e le Afioga i le Minisita o Pisinisi, Alamanuia ma Leipa, le Afioga ia Fata Ryan Schuster i le aso 25 o le masina o Mati e faatalanoaina ai feutagaiga e faamautuina ai se maliega i le soona fagotaina le oogasami e atunuu tetele o le lalolagi, mai ai lona aafiaga i le tamaoaiga o atunuu laiti o le Pasefika. Sa faatalanoaina ai foi mataupu i tulaga i tau faatoaga ma le atinae o le tamaoaiga. O le auga o lea fonotaga ina ia laina tutusa i ni taiala e faataoto e paleni ai le manuia mo atunuu tetele faapena foi atunuu laiti o le Pasefika tauatiae. Ma o le faamautuina o nisi o mataupu sa talanoaina i lea fonotaga, ua pasia e o le a toe faaopoopo atu i mataupu o le fonotaga o le a toe usuia i Geneva i le masina o Me o le tausaga lava lenei. Ae ua saini foi Samoa i le maliega e faamausalīina ai le tuufaatasia o maliega atunuu uma o le lalolagi e faamautinoa ai le puipuia ia malu Tulafono ua faataoto i feutagaiga o Malo ma Faalapotopotoga i tulaga o fefaatauaiga a atunuu o le lalolagi. Ua tuuina atu nei se fautuaga mai le Komiti a Malo Aufaatasi i le Malo Samoa e toe silasila ai i lona faavae ina ia faia se Tulafono e amanaia ai aia tatau a i latou e i ai aafiaga tumau o le soifua. I le ripoti na tuuina mai e Malo Aufaatasi, o lo o i ai lo latou popolega i faaupuga o lo o i ai le faavae o le Malo Samoa, aemaise o isi Tulafono o lo o i ai le aafiaga mo i latou nei. Ua tuuina mai ai se fautuaga ina ia faia se Tulafono ma toe lauliliu nisi o Tulafono ina ia tafiesea ai le tusitusilima o le ulagia ma faamatalaga e taumāmāina ai lo latou tāua. O lo o fautuaina foi e le Komiti o Malo Aufaatasi ina ia faataoto lelei se auivi o faiga faavae ma ia pasia aloaia se Tulafono mo suiga faapitoa mo i latou e i ai aafiaga tumau o le soifua. Ma ua fautuaina foi le amanaia o i latou i totonu o nisi o faalapotopotoga a le Malo ma nisi auala e amanaiaina ai lo latou tāua ma meaalofa ma taleni o lo o latou taulimaina. Ua faamaonia mai e le Sui Komesina o le Matagaluega o Leoleo, Leiataua Afamasaga Samuelu, faanoanoaga o le aiga o se tinā 27 tausaga le matua o le soifua ua uma faafuasei lona soifua ina ua tifa i tua se taavale mai le alatele ma teia ai laua ma si ana tama e 13 tausaga le matua a o savavali i tafaala o le alatele i le afioaga o Saleilua. E oo mai le aso o lo o taofia lava lea alo i le falemai i ona togafitiga tugā ona o lo o tigaina, ae o lo o faapena foi ona taofia le avetaavale o le taavale na tulai mai ai le faalavelave o lo o tigaina foi. O lo o talia le taimi e toe faafoisia ai le malosi o le avetaavale ma faia i ai moliaga, ae o se faanoanoaga lea pei ona faailoa e le Komesina i le tulaga o le avetaavale faatamala ma maumau ai se soifua i se mafuaaga le talafeagai. Ese mai le mataupu lenei, ua taulimaina foi e leoleo suesuega e faasaga i ni alii saila a le kamupani vaa a le atunuu ua masalomia lo latou faaaogaina o le fualaau faasaina o le aisa. O le mataupu lenei na faasee atu le Matagaluega o Leoleo ina ua maea ona faia ni suesuega faalotoifale a le kamupani vaa e aofia ai ma nisi o le aufaigaluega ua faatea mai a latou galuega. Ma o lo o faaauau suesuega a leoleo i lenei mataupu. O lo o usuia mai i Samoa le fonotaga a Taitai Talavou Tamaitai a le Ekalesia Metotisi i le lalolagi atoa, lea o lo o usuia i le nofoaga a le Ekalesia i Faleula. E fa aso o lenei fonotaga, o lo o faatūtū i faatalanoaga o lenei fonotaga i le aumaia lea o finagalo o tupulaga talavou ma ona taitai i ni fofo mo le faafitauli le sauaina o tinā ma tamaitai i so o se siosiomaga ma aiga faa-Samoa i le lalolagi, aemaise o le uunaia lea o talavou tamaitai i aoaoga e faamausalīina ai le avea o i latou ma taitai lelei i le lumanai ina ia paleni i le itu i le tino, mafaufau ae ia sili le itu faaleagaga. E manatu le Auso Fealofani, a mautu ma mauaa le soifuaga faaleagaga, o le tali mautinoa lea i so o se sauaga ma faafitauli o lo o luitauina ai pea le soifuaga ma augatupulaga e oo mai lava i le aso. O se polokalame e faatuina e le Ekalesia e mafuta ma fefaasoaai ai lagona o tupulaga talavou mai ana Ekalesia i so o se vaega o le lalolagi faatasi ai ma Samoa. O tala fou ia, manuia tele le faaiuga o lenei vaiaso si o tatou atunuu. Faasoifua ia.